Dalam pandangan manusia, kau orang yang sangat bahagia. Hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada. Namun tak pernah kau pikirkan, dari mana uang kau dapatkan. Kau dapat dari jalan haram. Mè' amonyè kocèng kènè' ngèdhâ' dâ' remma kakè, Bu. Nèka lagu, lagu lambâ', Ka', ghi' ngangghuy tip ro kaset, ro. Mon sèttong lagu terro èkèdingngaghi polè nèng ghi' pamaso' ghellem sarong, wah, yènder dâjâ. Èngghi, kan? Iyâ, kèng laguna bur-lèbur ngaghi buru, bâdâ polè. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat banyak janda. Ngangghuy tip, ngangghuy bâto, baterè ABC ka sèghi. Lèbur mon baterè ta' kowat, pas amonyè gendruwo. Dalam pandangan manusia, pas ta' kowat baterèna. Kau orang yang sangat bahagia. Èngghi. Èngghi lambâ' kan, ghi? Bânnè tadâ' lagu cinta kèng lo' marèngès nga' satèya, Ka'. Èngghi kan? Jhâ' dâ' makè bâdâ lagu cinta ta' kèra sanèka lambâ'. Berulang-ulang kali telah kukatakan. Jhân kabudi pas jhân budhu, pan bâdâ CD pas bâdâ lagu dâ' iyâ. Ditekan sedikit. Ta' iyâ, Bu. Jhâ' mon lambâ', Mekkasân lambâ' nè terkenal bân syi'ir ka Bhângkalan, Ka'. Saamponna tello arè, roh amit adhu Ghustè, nyo'on èdhi dâ' ka kobhur nèngalla bhâdhân sè ancor. Mekkasân rèya. Alhamdulillah mangkèn laèn. Pèpè-pèpè kalompang, bibir cerruk saloni, mèsem madu korang sè aghâbây ngerrongè. Kolè'èng celleng seddhâ', bânnya' sè ngasennengngè, bânnè raddhin bân beddhâ', tapè raddhin alami. Dhika raddhin alami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Mulki Fawi. Ajunan sè molja Kyai Zaini. Ajunan Kyai Mahsus. Ajunan Kyai Nasa'i. Ajunan Kyai Lutfi. Ajunan Kyai Nur Kholis. Ajunan Kyai Hasin Mawardi. Ta' kalèp ajunan Kyai Haji Abdul Ghafur. Tor jhughân ajunan sè molja Kyai Lutfandi. Bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara khusus pemangku Dhisa Bhendhârân, hadir di tengah-tengah kita, èngghi ka'dinto Bapak Asmara beserta seluruh aparatur èpon, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan, wali santriwati dari Madrasah Diniyah Takmiliyah Awwaliyah Al-Aula, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah. È kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong dalam rangka areng-sareng adu'aaghi pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è Al-Aula. Samoghâ'â sareng Allah pottra kaulâ ajunan èparèngè futuh, tabukka' atè, ghâmpang narèma èlmona Allah. Bân èlmo sè èkaandi', samoghâ'â dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, èpadhâddhi èlmo sè barokah. Sehingga èlmo ka'dinto ngèbâ'â kasalameddhân molaè dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin. Karna è dhunnya ka'dinto, hadirin, yang dibesar-besarkan itu kan ada tiga. Sè èrebbhu' manossa nèka bâdâ tello', mon bânnè èlmo, dhunnya. Mon bânnè dhunnya, jabatan. Kan tello' nèka ghi essèna dhunnya ghi. Yang dulu pernah ditawarkan kepada Nabi Allah Sulaiman, "Fakhtartu ilman." Ketika tiga ini ditawarkan ilmu, apa harta, apa jabatan, Nabi Sulaiman memilih ilmu. Ternyata kalabân ilmu sadhâjâna ghâmpang èkollè. Karna lerres dhâbuna na'-kana', "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghighina. Dâ' ghunana. Sapa ghellâ' wahaha iku? Makanya Sayyidina Ali itu pernah ditanya, "Ayyul afdal, mana yang lebih utama? Apakah ilmu, apakah harta?" Ongghuwân. Sampèyan mon èpatabâri pèssè bân ilmu mèlè napa? Pèssè. Èngghi, kan? pèssè. Sampèyan mon pangajiân, coba. Di mana-mana pengajian, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu bihi thariqan ilal jannah." Ro' pangajiân èbahas. Sèra orèng sè ajhâlân, sè jhâlân nèka entar dâ' ka èlmo, maka èpaghâmpang maso' ka sowarghâ. Sèttong. Hadis sè nomer duwâ', "Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan." Nèka neng pangajiân èbahas, orèng toju' sabâkto, sajjhâm è pangajiân, ta' negghu' pen, ta' bisa nolès, "Khairul laka min alfi raka'ah." Lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng 1000 raka'at. Alhamdulillah, pangajiân pagghun seppè. Mangkèn ma' rammè. Iyâ, jhâ' wali morèd. Coba acara haul sampè' kol 11, 10.30 kita acaramah. Mon ta' ngallè kènèddhung dâi. Mon nèka, mangkèn nèka acara intina bânnè ceramah, Bu. Pembagian hadiah. Dan bintang di atas bintang pada tahun ini jatuh kepada, dia adalah dia. Dia terlahir dari seorang perempuan. Iyâ, mangkana lakè' rembi'â dâ' iyâ. Bâdâ iyâ, sènèng ghi. Acara intina kassa'. Ghulâ nèka dâteng ta' dâteng mangkèn lo' penting. Kor pottrana sampèyan ongghâ, poko' ta' poko'? Ontong ta' ontong? Bhunga ta' bhunga? Ta' osa bintang pelajar, ta' osa bintang tauladan. Kèng ana'na mennang lomba juara tung. Abu embung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè. Entar ka pasar jhuko', tangenne ollè buku Upin Ipin nèko. Entar ka bhândhârâ, "Awo, tang ana' mennang bân taon," nèko. Tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ bâlângnget. Ta' bettah acabis ka kèyaè, "Èngghi, Kèyaè, ana'na bhunga no lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Lakar juara sèttong." "Èngghi." "Lomba napa?" "Tek-katek." Abâ' ana', Ka'. Poko' makè la kèng mennang. "Lomba napa?" "Ngakan kerupuk." Makè la kèng mennang ngakan lomba kerupuk. Poko' mon ana' nèka la. Makana mangkèn Kholil Yasin nèka kèng kop-cokop, na'-ghenna'. Iyâ bân polè jhâ' la Kholil Yasin. Kholil Yasin èyonjhâng jhâ' bânnè kèng marghâ andi' èlmo, ta' kèng polana ampo anyanyi India rowa. Èngghi, kan? Mon Kholil Yasin apidato rè sè èdhântè' bânnè ayaddhâ. È kemma dangduddhâ èko. Coba paha lagu, "Mare Maloka." Dhika dâtengnga, asapora ngoca' kasta, dhu cè' ghâmpangnga. Jherrâ narèma, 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 narèma dhika. Ana'na sapa ngèbâ bung-palembungan? Malu ètemmo jhâ' bâdâ rèng acaramah. Nabi na'-kana' nyagu kancana polana nè'-kènè' ko'. Bânnè karo è kanto, Bu. Makè pangajiân ghi' buru, sè adâ'ân ghi' buru pangajiân è dâjâna. Abu, cè' ènèko aghi ket-roketan ghulâ. Nabi na'-kana' nyagu sakanca'an. Èlang la. Talè'è ka' toko abâli polè. Makanya Sayyidina Ali pernah ditanya, "Èlmo bân dhunnya kamma utama?" Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mon tanya'aghi, "Kamma utama?" Pagghun ajâwâb, "Kèng mon èberri', kamma ango'." Pangajiân èghubâlâ. Sampèyan mon ngajhi èsapora dhusa, sampèyan abâli polè. Wi, wi, toju', wi. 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 Toju'. La haula wala quwwata illa billah. Allah. Ghi' atolè ghi'. Apa kèng ko' nyagghuna kana' kènè' kèya, dâ', dâ'? Jhelling, Cong. Ma' kènè'-kènè' mon abulu rè towa, jâ', Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kita akan menyatakan ilmu lebih mulia, tapè kenyataanna mon dâ-padâ èsoro mèlè, mènta ilmu napa mènta pèssè? Pagghun pèssè makè sè nèghu mik rè, Ka'. Pangajiân mon èpatabâri sowarghâ, mon èpatabâri ghânjhârân, seppè. Coba pangajiân, pengumuman, pengumuman. Nanti malam ada pengajian umum, pasèra sè hadir bhâkal èberri'i pèssè 3 juta'an. Billahi, makè dâri Bhângkalan rombonganna mobilan dâ' enna'. Mon ta' ngajhi kabbhi, yâ. Bhender? Mangkèn nè, mangkèn nè, coba pengumuman, pengumuman, pengumuman. Pasèra sè ngajhi hadir ka acara Imtihan Al-Aula, maka salastarèna pangajiân èambâ' è lao'ong masjid, èambâ' è bun lao', èparèngana obâng 100 èbuwân. Haram makè romana è dâjâ molè ka lao' kabbhi. Hah? Coba, padahal, mari kita lihat sejauh mana perbedaan ilmu dengan harta. Sayyidina Ali pernah ditanya, "Mana yang lebih utama, ilmu atau harta?" Sayyidina Ali menjawab, "Ilmu." Kok bisa ilmu? Sè pertama, ilmu ta' bisa èkèco', dhunnya bisa èkè... Bâdâ orèng ngèco' èlmo? Palèng ngeppol ngèco' kètab. Bânnya'. È dimma bâdâ ngèco' èlmo, yu? Orèng alèm mon ta' kèng molang, santrèna ta' kèra pas alèm ghârâ-ghârâ ngèco' èlmona ghuruna. Kèng mon dhunnya kennèng kèco', bhender? Èngghi napa èngghi? Bân ta' terro ka èlmo rè orèng sè ngèco'a. Lo' padâ bân dhunnya. Mon dhunnya nèka, hadirin, bi' orèng èkaterroè. Terro ta' terro? Arè. Jhâ' mon ngatèla' tatangghâna mellè kalong, ghâridhu. Bhender? Kaulâ serrèng madâpa' setiap pangajiân, è ma' bârâ' mellè kulkas, è ma' tèmor sè ghumèghil. Ma' tabâlik sè cellep. È ma' dâjâ romana atingkat, è ma' lao' dârâna sè ongghâ. Langsung 20. Ma' kakè sè kèr-pèkkèran. È ma' tèmor madâteng Innova, ta' endâ' kala è ma' bârâ' madâteng ambulan. Langsung ngamal. Sanèka mon dhunnya, Ka'. Pas ombâr panyakèt iri. Allah. Jhâ' rèngan è ma' lao' sè mellè kalong, è ma' dâjâ lakè binè ta' ngèdhâ tèdung sè kèrè'u. Tèngghu jhughâ è ma' lao' jhughâ, akabin ollè nèng 4 bulân, kalongnga enga' rantaya ketthang èko. Engko' bân kakè akabin ollè 5 taon, apana polè kèng pas kalong, jhâ' kotang tong lè ka ta' èobâi sakalè èko. Pegghâ ghi' sambung bân panèdhi lèka èko. Jhâ' ghellâ' kakè sè èkoca' rè, Bu. Oh, ta' man-toman sakalè. Kan èngghi, kan? Jhâ' ampo ghâ'-jâghâ'ân dhunnyana orèng, manossa nèka bi' Allah ampon èator. Dhunnya nèka ampon bâdâ sè abâgi. Mangkana ca'èpon Allah, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Dhâbuna Ghustè. Akhèrra ayat nèka bi' kaka' dân ghulâ pas èjellassaghi. Èpakowa ca'èpon kaka' ghulâ, "Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya, agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan." Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya padâ jhâ' la tarètanna, Ka'. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ajhuwâlâ acan? Mè' ècongkottaghi, Ka'. Manossa nèka soghi mèskèn nèka ampon bâdâ sè ngatur pasèra, Ghustè. Sampèyan mon bi' Allah nèka lakar ètakdir soghi, makè bâk sengkana lako pagghun soghi, Ka'. Tapè jhâ' pas neng-enneng usaha, Ka'. Mon pas karo tasbih èpotol, astagfirullah, astagfirullah. Ca'na mattowana, "Potèr tasbina, Cong, pan lapar dhâggi' kella tasbina èko." Ya alako, kèng dhunnya nèka ampon bâdâ sè ajamin, paham? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Sadhâjâ sè aghâremmet è bhumè ètangghung rejhekkèna bi' Ghustè. Cacèng adâ' tanangnga, cacèng dâ' sokona po-lempo. Èngghi napa èngghi? Sè penting usaha, sè penting kor ghellem aghuli, Ka'. Kor ghellem aghuli. Manossa nèka ta' kèra kala èngon, dina makè bherrâs larang jhâ' sa'-kassa'. Iyâ, padâ makè è Bhângkalan, 380 sè jhubâ'. Sè ghântheng 410. Mangkèn mon tar karèng matè, ngèbâ tas bâriyâ dâri roma. Dâpa' ka toko è lowar, pas ambu, bâdâ bherrâs, Lè'? Bâdâ, Bu'. Ghân bârâmpa sakilo? 15.000. Bâdâ sè jhubâ'ân, yâ, èko. Padâ makè è Bhângkalan. Allah, sè lakè' èlang, sè binè' dâteng. Enjâ' jhâ' laghi' kènè', mè' la tao karèng lakè' ghântheng kakè la. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, rezeki itu ada yang menjamin, sè penting ghellem alako. Kèng ta' padâ, Ka'. Allah aparèng rezeki nèka, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum." Ma'isyah, dhunnya ta' èpapadâ bi' Allah. Arapa mè' ta' èpapadâ? Ma'lè manossa nèka patang bhuto, Ka'. Kaulâ bân ajunan mèkkèr, "Ara bi' Allah mè' ta' èpasoghi kabbhi." Mon soghi kabbhi, maka kata pakar ekonomi akan terjadi inflasi. Napa inflasi ini? Ta' tao padâ kèng ngapallaghi, kok. Mon manossa soghi kabbhi, hadirin, mon manossa soghi kabbhi, panabit pèssè nèka tadâ' arghâna, bhârâng bhâkal larang. Bener? Kalau tiap satu rumah punya harta 3 triliun, per roma 3 triliun, 3 triliun, 3 triliun, toko nèka tutup kabbhi, Ka'. Empèyan ngobângana bherrâs, "Bu', mellè bherrâssa." "Ta' èjhuwâl, Lè', èkakana dhibi'. Pèssè bânnya'." Bener? "Mellè roko'." "Ta' èjhuwâl, Lè', èkaroko'a dhibi', pèssè bâdâ bânnya'." Mon toko tutup kabbhi, matè napa ta' matè? Bi' Allah ta' èpapadâ. Mangkana, jhâ' ampo ajhâlingan dhunnyana tatangghâ. Ghulâ serrèng madâpa' satèya pangajiân. Ta' padâ, Ka'. Napa-napa polè bân tatangghâ, satarètan rè ta' padâ. Kembhâr lo' padâ. Ajhuwâlân abhâreng sè èjhuwâl padâ, pèssèna laèn. È Matèmor ajhuwâl bakso, bisa mellè sapèda. È Jubârâ ajhuwâl bakso, sapèdana nangghin jhuwâl. Modalla ghemmet noro'. Ma' ta' padâ, rejhekkèna ta' padâ. Èngghi. Nèka padâ biyasa ghulâ bân sampèyan, napa-napa polè bân kèyaè. Kèyaè nèka makomma makom tajrid, ghulâ bân sampèyan makom kasbi. Kèyaè nèka èsarè pèssè, ghulâ bân sampèyan nyarè pèssè. Kèyaè asarèn kol 8 ro. Sè adhânte' è adâ'na dâlemma ampon kapètto. Ngèbâ pèssè kabbhi sè èsongkemmaghina. Pèssè adhânte' rèng tèdung. Èdhânte', bhender. Sampèyan asarèn kol 8, pas bâdâ thok-thok-thokan labâng, jhâ' kor bukka' tèngghu dâri cendhèla ghâllu dâ' iyâ, Ka'. Tako' teppa' ka Mekkar. Nah, alumni Mekkar, ya. Èngghi. Bantal guling di dalam sangkar. Mowana glowing ollèna Mekkar, jiyâ. Ca' kopa' kakè sè èkoca' rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' padâ ghulâ serrèng madâpa'. Nèka aèng Aqua nèka arghâna 3.000. Nèka sè 3.000 mon ètegghu' dhâghâng, mon ètegghu' kèyaè, 100.000. Laèn. Laèn, padâ Aquana padâ rèya, Ka'. Kèng mon sè negghu' orèng laèn arghâna rèya. Dhâghâng 3.000, èjhuwâl 4.000, ta' paju. Kèyaè, enjâ' lo' ngolang, lo' mello', èyaterrè. Pas bâdâ tamoy dâteng dâri bhândhârân rè. "Kèyaè, kèyaè, nyo'on barokah, kèyaè. Binè dân ghulâ ngacamong samalem, tako' kèng teppa'na berrit nyo'on barokah." Mokka'aghi Aqua bi' kèyaè, paèca'-maca'aghi. Maèla ghellâ', Bu. Ya kan rahasia sè èbâca. Ya mon sè èbâca èpakèdhing ka sampèyan, kan sampèyan lo' mènta maca dhibi'. Paè sarèpo. Ènomaghi maca bismillah tello kalè, maca sholawat jhâ' anyabâ 1000 kalè. Matè. Sakalangkong kèyaè amit 100. Arè mon lo' ngibâ bhâreng sè acabis. Mon pas ngibâ bhâreng kaduwâ, bârâmpa? Pagghun 100 nyongkem 50-an, Ka'. Èbâghi duwâ'. Kalagghuna abâli polè. Kalagghuna abâli polè. Tok, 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 "Assalamualaikum." Bâ, ma' abâli polè, Ka'. Kèng ta' bârâs binèna. "Bârâs, Kèyaè, alhamdulillah, saè." Ma' abâli polè. "Ta' langkong, kancèngaghi, Kèyaè. Tako' panyakèt ta' abâli polè." Èoca' polè bi' kèyaè. Apa? Rèng macam ala-amalan, yâ. Neng-enneng ra, jhâ' akomentar. Terrem bi'a kakè, Bu. Paèsrèpo. Yâ, Ka', ènom bân bâri' abhâjâng. Insyaallah jhudhu bârâs, yâ, Ka'. Ngèrèng, Kèyaè. 100. 200, Ka'. Dâpa' ghântè mora tanèyan, pas abâli polè, "Kèyaè, èpacokop bârâmpa arè, Kèyaè?" "Saarè mangkèn patadâ' nèka sampè' kèdhi' marè Isya." "Oke, Kèyaè. Lagghu', Kèyaè." Abâli polè kantong. Mon sabulân ta' 3 juta, rè. Èbhândhâi nyerèpo. Ngoddi empèyan, Ka', mon bâdâ tatangghâna sakè' nyerèpowaghi. Pas bâghi, mon ta' matè, yâ. Mangkana sè ngajhâk di-ngoddi, pakaroma mon bâdâ sakè' èberri'na aèng bi' engko'. 100. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, setengah jam lah. Yâ, sapa sè ambuwâ? Mayu. Tageppok mon satèya mosona, Bu. Mènta sè abit. Sè cè' abit, dâ'. Mayu. Iyâ, ceram. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, makanya pernah bertanya kepada Sayyidina Ali, "Ayyul afdal? Manakah yang lebih utama antara harta dan ilmu?" Pagghun molja'an, sè partama, dhunnya bisa èkèco', sementara ilmu ta' bisa, Ka', ta' bisa èkèco'. Mangkana sampè' dhâbuna Sayyidina Ali, "Al-ilmu yahrisuka, wal malu tahrisuhu." Mon sampèyan andi' èlmo, èlmo sè ajâgâ sampèyan. Kèng mon sampèyan andi' arta, sampèyan sè ajâgâ artana. Bhidhâ mon orèng andi' èlmo, bu, ma' bânnya' mahlok è attasna. Sengaja alonca', Cung. "Al-ilmu yahrisuka wal malu tahrisuhu." Kalau sampèyan punya ilmu, èlmona sampèyan sè bhâkal ajâgâ sampèyan. Kèng mon sampèyan andi' arta, sampèyan sè kodhu ajâgâ. Hadirin, sèttong conto, Allahu yarham. Dhimèn è Pekkasan nèka sè terkenal penceramah asmana Kiai Haji Sawi Abdul Aziz, ghi. Pada tahun 99, tahun 2000, 2001 nèka mon bânnè Kè Sawi ta' ngonjhânga lambâ'. Saya masih ingat, saya waktu itu masih kecil, ghulâ lambâ' ghi' kènè'. Mangkèn kan pagghun kènè'. Jhâlâ ghellâ' makè nè'-kènè' gherrâ, Ibu. Sehat maksodda, Bu. Yâ, makè nè'-kènè' mon gherrâ. Makè rajâ mon. Binèna sapa rè, Ka'? Ta' langkong taon dâteng jhâ' bâghi entar polè rè, ta'. Talè'è ka bhungkana ajâm rè. Makè rajâ mon lèca' èko. Ka'mo, ka'mo. Oh, binèna Pa' Pamong rèya. Allah, makè rajâ mon lèca' èko. Kaulâ kandhâ makè rajâ mon kè'-sakè'en, makè kènè' mon sehat, dâ' iyâ, Bu. Pas lèca'. Apa sè lèca', jâ, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhimèn, Allahu yarham Kiai Haji Sawi Abdul Aziz, hadirin. Beliau itu kan punya ilmu, ghi. Acarama man-ka'kemman. Madhurâ èghâlilis èpamarè bi' Kè Sawi. Sèttong bâkto Kè Sawi nèka toman apidato di daerah Telaga Biru, Tanjung Bumi. Yâ, dhi'eng kejadian syuting film Angling Dharma ri'-bâri'. Matasan. Angling Dharma, Ka'. Jhâ' nyebbhut nyama ghulâ sè èambâ' molèna. Angling Dharma, syuting Angling Dharma ri'-bâri'. Èbârâ'âng sakonè'. Kè Sawi Aziz ka'dinto lastarè acarama, karna mungkin, yâ, bâdâ sè ta' senneng. Saamponna palèmana Kè Sawi nèka ongghâ ka mobil, pas èpeddhâng bân arè', kol 12 malem, kasokanna Allah. Sè meddhâng nèka cekka', Ka'. Sampè' kol 12 sèyang. Kè Sawi pagghun ghubâr, pagghun cekka' sè meddhâng. Kè Sawi kèng mon ka Kholil Yasin ta' langkong jhâ' oddhiyaghi, Ka'. Yâ enjâ' kèng abâlâ ka adâ' ko'. Tako' masa' cekka' mara ngoddi jhâ' oddhi mon ka ghulâ. Mon pas marèna kalowar pas ngala' todhi' pas ècocowaghi, yâ cekka'. Todhi'eng cekka' ka tabu'. Hah? Mayu. Ayo, sapa sè ngoddi, yâ? Empa cekka' abi ko'. Mayu. Angka' tanangnga. Arè bânnè orèng Mekkasan, ghu Bhângkalan. Orèng Bhângkalan rè ta' biyasa, abinè duwâ' rè lo' biyasa. Ghi lo' ngèdhing bhertem. Rèng Durjân, rè. Durjân bâgi dur-gheddur duja. Nah, iyâ, mana. Enten, Bu. Ghulâ ngabâlâ man-kamman, ghulâ makè la akantha man-kamman ngoca' ngabina janda kassa' coma ghân colo', Bu. Mon atè jhung sara'an asli. Binè ghulâ sè èkabin mangkèn nèka tong-sèttong orèng binè' sè siap ngabhâreng ghulâ bân sè siap narèma ghulâ ketika ghulâ malarat ta' andi' pa-apa. Kholil Yasin rè ana' rèng malarat, Bu. Rèng towa ghulâ roma nèka ta' andi' ngampong katarètanna. Lambâ' ghulâ mènta parabân nèka adâ' endâ', nemmo orèng èpènta, nola' kabbhi. Bâru' sèttong sè pas èkabin nèka la sè endâ', nèka sè èkapolong ghulâ molaè ghi' malarat. Sampè' mangkèn nèka la lambâ' ghulâ bherrâs mellè ghân sakilo sè èkakana. Mangkana mangkèn ghulâ makè la ampo èpatabâr, ghulâ asapora, ta' langkong, mon terrona terrowan bân sè ghi' bujang rowa. Tapi tak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah menemani saya ketika saya tidak punya apa-apa. Dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, ye. Èkènca' nyonyo-nyonyo, èkabin mana nyonyo-nyonyo bi' ko' kemarin. Ca'èpon rèng Bhângkalan, mellè karak èkakan bân kowa sapo tanganna èbâ' ka dâdâ, karo ghi' malarat apolong bân sè towa, neng-sennengnga èbâghi ka sè ngodâ, èko. Kopa'. Cocok, èko. Empèyan mè' noro' cocok, Ka'. Jhâ' koduna nèka sè ngoca' cocok. Allahumma sholli ala Muhammad. Lakè Sawi Aziz, hadirin, bi' Allah èjâgâ. Sè meddhâng molaè kol 12 malem sampè' kol 12 sèyang, cekka', hadirin. Ma' bisa. Andi' èlmo bi' Allah sè èjâgâ. Tapè mangkèn bâk jhârâng rèng sanèka, Ka'. Mon lambâ' bâdâ kan orèng bisa tegghu sakèlan, sanèka. Mangkèn nèka terbâsa cengkang. Lambâ' nèka bâdâ istilah mon ngandheng ka dâun salambâr èlang nèka. Aslina ghulâ mangkèn ghi' bisa nèka. Ka alèngan dâun salambâr èlang nèka ghulâ ghi' bisa. Kor dâun ghedhâng. Ta' parcajâ sampèyan. Kor dâun ghedhâng sè cè' rajâ èlang ghulâ ka' èngghi. Salam. Soro molaè kadâ' nèka, Ka', nèka. Nèka papalèman kadâ' nèka. Panitia ta' langkong nèka soro molaè. Ayo, Ka', molaè kadâ', Ka'. Apa mè' amusawwar è lao'? Pasar Jhuko' ngalèdâna. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kalau orang punya ilmu, ilmu yang akan menjaga orangnya. Orang yang punya harta, hartanya yang harus dijaga. Karena rata-rata dhunnya nèka èkaterrowè orèng la. Bânnya' modorot, Ka'? Bânnya' modorot. Mangkana, kaulâ bân ajunan, Dhunnya sè palèng pangaro, ghulâ ngabâlâ man-kamman. Dhunnya sè palèng pangaro nèka coma sèttong. Kathèl. Palèng pangaro. Mon kathèl nèka, èngghi. Dhunnya nèka. Empèyan mon andi' mobil, mobil nèka kaprana maloppa dâ' Ghustè. Tompa'an kathèl nèka bânnè maloppa, maènga'. Mon ngatèla' kathèl, Allah. Bhender. Nomor dua, setiap dhunnya nèka bi' èkaterrowè malèng. Malèng, empèyan andi' mobil, terro malèng, mon ta' ngèco' kèng adâ' kasempatan. Sepeda motor, èkaterrowè malèng. Karo kathèl ro èkatelloè, Ka'. Kathèl nèka mon bessè 4 juta. Mon stainless, 8 juta. Dhunnya rajâ kathèl, nèka makè 8 juta èsabâ' è pèngghir embong, malèng ghun dâ' ngèco' kathèl. Apana polè ngèco', jhâ' èberri'a sapora, ta' langkong, Ka', mènta laèn, Bang, kong. Malèng ngèco'a sè aghâbây soro nompa' ta' endâ'. Mon sè aghâbâyâ kan semangat kathèl. Ko' sè nyèkodhâ, ko' sè ngellassa, ko' sè mellè bessèna. Dhâddhi, sapa sè nompa'a? Mangkana sampèyan mon mellè Avanza ghi' ta' kowat, yâ dinah mellè kathèl bhâi, Ka'. Sabâ' yâ dâ' langghârrâ jhuko' ta', ya Allah, dâ' ya Allah. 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 Pon. Pramèla ka'dinto mandhâr pottrana ajunan sè bâdâ è lembaga Al-Aula, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, èlmo sè dhâddhi lan-jhâlân tako' dâ' ajunan Allah, èlmo sè macellep masenneng dâ' ka orèng seppona. Bânnè coma masenneng, bânnè coma macellep è alam dhunnya, tapè masenneng macellep sampè' ka akhèrat. Amin. Insyaallah, mon la èsabâ' ka èlmo nèka, insyaallah ta' kèra kalèro, hadirin. Insyaallah. Mon la èsabâ' ka ulama, insyaallah teppa'. Mangkana Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad adhâbu, "Man jalas janas." Napa ca'na sè èkapolong orèng? Mon la apolong bân kèyaè, insyaallah makè ta' bânnya' ollèna èlmo, pola ollè barokah dâ' ka. Amin. Napa ca'na kancana orèng? Orèng nè mon apolong bân rèng juwâl mènnya', makè ta' mellè ro'om, Ka'. La bukka' oddhiyaghi, bukka' oddhiyaghi, pola po-capo ètapok marèn. Iyâ, mon ta' mellè, yâ oddhiyaghi kabbhi. Kèng ro'om. Orèng nè mon toju' bân rèng bâr-obbhârân, makè ta' èkello' ameng. Orèng nèka mon apolong bân malèng, makè lo' ètangkep polisi, ècurigaè. Orèng nèka mon apolong bân kèyaè, makè ta' èberri' berkat, èangka'è gheddhâng. Kèyaè ghi' lo' nyambu' sè noro' abi' tello'. Yâ, bârokana rèng along-polong. Bârokana rèng along-polong. Mangkana, mon la èpasemma' dâ' ka ghuru, èpasemma' ka ulama, èpasemma' ka kèyaè, insyaallah pottrana kaulâ ajunan ollè barokah. La mon la ollè barokah ka'dinto, napa-napa polè bânnya' èlmona, dhiddhi' èlmona, insyaallah dhâddhi lan-jhâlân paraddhu dâ' ajunan Allah Subhanahu. Mangkana ca'èpon ulama, "Qalilul ilmi ma'al barakah khairun min katsirihi ma'al halakah." Sakonè' èlmo kèng abhâreng barokah, ka'dinto tor kadhâng lebbi amanfaat, lebbi saè ètèmbhâng èlmo nèka bânnya' tapè tadâ' barokana, hadirin. Mangkana mon orèng kona èkabâlâ, "Dinah, Cong, jhâ' ter-pènter. Dinah jhâ' lem-alem, kor ollè barokana ghuru." Karna tor kadhâng mon ghâlluwân alèm tapè ta' ollè barokah, ampo kal-ngakalè orèng. Ca'èpon rèng Sorbhâjâ, "Nè' saiki akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang bhulingèr." Artèna, lo' tao. Yâ, sè pentèng apal kan la ghâjâ, Bu. Iyâ, la dâ' iyâ ra lè kas marè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Èlmo ta' bisa èkèco', dhunnya bisa èkè. Sè nomer duwâ', èlmo sè ajâgâ orèng, artana ghin jâgâ bi'. Hadirin, sè nomer tello', dhunnya nèka hisabbhâ berrâ'. Partanya'an dhunnya nèka budiyân ta' padâ bân partanya'an sè laèn. Mangkana neng hadis Ghustè Kanjeng Nabi, "La tazalu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in." Tadâ' soko sè bisa aghuli neng mahsyar sampè' setiap manossa nèka ètanya'aghi kalabân empa' parkara. Sè partama, "An syababihi fima ablah." He, sampèyan diberi waktu muda, sehat. Napa sè èkalako? Kan tor kadhâng kaulâ bân sampèyan nang-tennang cè' ngodâ. Saakan-akan kapan towa ibâdâ'â, nyangghu matè adântè' towa ngara. Ca'na sapa matè sè kodhu towa, jâ, Bu? Èngghi napa èngghi? Ta' kodhu sakè'. "Kam min shahihin mata bi ghairi illah, wa kam min alilin 'asya hinan minad dahr." Bânnya' orèng sakè', ètè'-dântè', ta' lem matè. Bâdâ? Bâdâ orèng bârâs ta' èka-sangka matè mendadak. Bâdâ? Allah, jhâ' rèng ta' èkèdhing berta sakè', ro-moro ghi' ghu-lagghu kol 7 pas la bâdâ siaran. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ghâjâ' berka' tatangghâ. "Sakè' apa, Lè'? Sakè' apa?" "Enjâ', Bu', tang kaka' ta' sakè'. Oh, sakè' sakalè." "Masa' ta' sakè'? Jhâ' malem ghi' odi', Bu'." "Sè matè ghi' lagghu, Bu'." Wah, iko. Iyâ, mon sè matè ghi' lagghu kan malem ghi' odi', Bu'. Embu la torot, ka. Lakum dinukum. Ma' tèghâ ngetter saghellâ', Bu'. Hah? Terros, terros, enjâ' idhântè'a terros, pamarè ghulâ. Terros, terros. Terros, Bu', terros. Marè, marè. Enjâ' ghi' aghuli ghi' na. Mon ghi' aghuli ghi' ta' marè, terros, terros. Oh, buru. Enjâ' jhâ' ngoca', "Jhâ' onjhâng polè, bhâi." Torot bi' sapa ngonjhâng ko', ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nanti akan ditanya yang pertama, "An syababihi fima ablah." Masa muda itu digunakan untuk apa? Èpaka' kemma èberri' sehat bi' Allah. Mangkana Allah nèka cè' sennengnga dâri ibadana orèng sè ampon towa. Kèng lebbi senneng polè Allah dâ' kana'-kana' ngodâ tapè ibadah. Sampè' budiyân orèng sè ènaongè è mahsyar. Syabbun nasya'a fi ibadatillah. Ghi' ngodâ tapè ampon ibadah. Mon la towa ibadah, iyâ dâ' emma'a polè, Bu', mon ta' ibadah. Jhâ' la nolè èsendhemmè malaèkat maot. Mon la omor 90 jhâ' ghi' ta' ngajhi dâ' emma'a polè. Jhâ' rèng ngakan ko' sapè ta' èdhi'. Nèggu TV rabeng. Ngalèlèng ka tatangghâ èdina'aghi na'-kana' towa bi'-dhibi'ân. Ngatèla' janda iyâ lo' bisa. Makè ètanya'aghi, "Ta' lebur, Bâ?" "Pora la. Mon pèkkèran bhâghus, Bâ." "Lho, masa' ghi' lebur, Bâ?" "Abbhu, mon tek-kettek bhâghus. Kèng kettek-kettek lo' bisa." Manossa jhâ' na' mon la towa kerso'. Kerso', iyâ kerker jhâ' ta'. Terros, enjâ', terros, èdhântè'a la ghellâ', terros. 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 Ètèmbhâng jhughân ghellâ' ètahan moto kento', terros pamarè. Kalau sudah tua gak ibadah, napa sè èdhântè'? Kèng mon ghi' ngodâ bâ ibadah. Nèka termasuk orèng hebat, hadirin. Alhamdulillah. Dâ' emma, Ka'. Enjâ' ma' cè' pènter rajâna bâng janda jâ la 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 ongghu. Enjâ' dhi-bun-budhi ngallè ka adâ' nyangghu kèng ngèrèng ka sennep pas èpadhep ka janda. Pan bâdâ sè raddhin pas iyâ zoom dhâggi'. Adhu ta' langkong, jhâ' onjhâng kèya mon dâ' iyâ'ân, yâ. Arèya sè adâ' karèna bân-parabbhân sè èpaghemmet adâ' kabbhi. Tèngghu YouTube Kholil Yasin, Ka'. Jhâ' Kholil Yasin mon apidato nèka YouTube, jhâ' rèngan parabbhân kabbhi. Kholil Yasin palèng ombâr tello kalè sapidatowan jhughân. Kèng la pas nè'-binè'an kabbhi sè èsyuting dâ' iyâ. Èrèken radio ko'. Sowarana, jhâ' ghi' atolè. Wah, yâ, mbok molèna konèng. Ta' langkong, Ka', panitia pèkottaghi ghulâ mon molè dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Pertama bhâkal tanya'aghi masalah bâkto ngodâ. Sè nomer dua, an umrihi fima afna. Omorra sampèyan èpaka' kamma bhâi, èberri' omor lanjhâng bi' Allah, èghuna'aghi napa? Terros, wa an ilmihi fima amila bih. Èlmona sampèyan tao haram ma' pagghun èkalako, tao wajib ma' ta' èjâ-kajâ. Ètanya'aghi, Sadhâjâ comètna èghitong-sèttong, khusus dhunnya duwâ' partanya'anna. "Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqtahu." Urusan sè laèn partanya'anna tong-sèttong, khusus dhunnya duwâ' partanya'an. Sè partama, dari mana harta yang kau dapatkan? Terus, dikemanakan harta itu? Mangkana lambâ' bâdâ lagu, "Dalam pandangan manusia, kau orang yang sangat bahagia, hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada. Namun tak pernah kau pikirkan, dari mana uang kau dapatkan. Kau dapat dari jalan haram." Mè' amonyè kocèng kènè' ngèdhâ' dâ' remma kakè, Bu. Nèka lagu, lagu lambâ', Ka', ghi' ngangghuy ètip ro kaset, ro. Mon sèttong lagu terro èkèdingngaghi polè, ghi' pamaso' ghellem sarong, wah, yènder dâjâ. Èngghi, kan? Iyâ, kèng laguna bur-lèbur ngaghi' buru, bâdâ polè. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat banyak janda. Ngangghuy ètip, ngangghuy bâto, baterè ABC ka sèghi. Lèbur mon baterè ta' kowat, pas amonyè gendruwo. Dalam pandangan manusia, pas ta' kowat baterèna. Kau orang yang sangat bahagia. Èngghi. Èngghi lambâ' kan, ghi? Bânnè tadâ' lagu cinta, kèng lo' marèngès nga' satèya, Ka'. Èngghi, kan? Jhâ' dâ' makè bâdâ lagu cinta ta' kèra sanèka lambâ'. Berulang-ulang kali telah kukatakan. Jhân kabudi pas jhân budhu, pan bâdâ CD, pas bâdâ lagu dâ' iyâ. Ditekan sedikit. Ta' iyâ, Bu. Jhâ' mon lambâ', Mekkasân lambâ' terkenal bân syi'ir ka Bhângkalan, Ka'. Saamponna tello arè, roh amit adhu Ghustè, nyo'on èdhi dâ' ka kobhur nèngalla bâdân sè ancor. Mekkasân rèya. Alhamdulillah mangkèn laèn. Pèpè, pèpè kalompang, bibir cerruk saloni, mèsem madu korang sè aghâbây ngerrongè. Kolè'èng celleng seddhâ', bânnya' sè ngasennengngè, bânnè raddhin bân beddhâ', tapè raddhin alami. Dhika raddhin alami. Laguna na'-kana' mangkèn satèya, Ka'. Iyâ, makè kalambhi mangkèn, coba legging, ro. Legging, onèng legging, sampèyan. Sala tèpès, entè' ghâllu. Ketat. Nolè ghulâ lèbât Pasar Tanjung rè, Ka'. Ghu ta' mellèya jhuko' pas alegingan, ya Allah, pas metto belluran, Ka'. Bettès, bettès. Adâ' na'-kana' lakè' pas alagu, "Masya Allah, cantiknya itu. Paling tercantik sedunia. Luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya." Rambutnya terurai rapi, bengkongnya raja sekali, membuat kacong berdiri. Kèng, insyaallah, mon la ngangghuy èlmo, insyaallah salamet. Amin. Dan dhâddhi èlmo sè manfaat bân barokah. Amin. Pon, semuanya ditanyakan satu. Masa muda, satu pertanyaan. Umur, satu pertanyaan. Ilmu, Sèttong pertanyaan, tapè untuk artana kedua. "Min aina iktasabahu?" Dari mana kau dapatkan? Setelah, "Oh, halal. Ini saya halal, malaikat." "Dari mana?" "Ini saya ngala' derrep, malaikat." Iyâ, ngala' derrep. Apa bahasa Indonesiana? Iyâ, ngala' derrep jiyâ, cuma aja. Kalau sudah halal, kau kemanakan harta itu? Apakah kau dibuat maksiat? Apakah kau buat infak? Apakah buat sedekah? Alhamdulillah, è bhândhârân sè ghi-soghi insyaallah nyombhâng ka acara mangkèn nèka. Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Alhamdulillah, makè sè lo' nyombhâng nyambit sakalè, yâ. Apa polè? La bâdâ, boy. Pon, saka'dinto. Dhâddhi, èlmo kalabân arta. Secara zahir, pastè orèng mèlè arta. Tapè secara hakikat, kalabân èlmo nèka manossa bhâkal ollè kamoljâ'ân dhunnya akhèrat. Mangkana ontong pottrana ajunan sè bâdâ al-aula, berarti pottrana ajunan insyaallah bhâkal bhâjjhrâ è dhunnya karna andi' èlmo, è akhèrat bhâkal salamet karna andi' èlmo. Samoghâ bisa ngèbâ kaulâ ajunan ka sowarghâna Allah, kaulâ bân ajunan padâ dhâddhi orèng bhâjjhrâ ghârâ-ghârâ na' poto-na' poto sè andi' èlmo syariat. Amin, Allahumma. Demikian yang bisa kami sampaikan. Mènta sè ghundhung tello', dâ' remma rèya, kan? Oh, 3 jam. Ceramah 3 jam. Ongghuwân. Sampè' kol 2. Siap toju' sampè' kol 2? Siap ta' molè sampè' kol 2? Saksèyaghi, Ka'. Dântè' kol 2 jâ' ko' molèya, Bu. Nyangghu karo è bhândhârân sè malem Jum'at, jâ' makè è Bhângkalan malem Jum'at kèya sèttong. Sorry, yè. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang lebbina nyo'on sapora. Mandhâr tapangghi neng laèn kasempatan. Sapora sampèyan ghâjâ' ghi. Khudz ma shafa wa da' ma kadar. Tèngghâl jâ'-ghâjâ'ân buwâng. Sè èpadâpa' tello' manfaata èlmo ghi' bhuru mandhâr bisa èkaollè. Dhâddhi, ca'èpon Sayyidina Ali sè partama, èlmo ta' bisa èkèco', dhunnya sè bisa, mon andi' dhunnya, dhunnyana ghin jâgâ, mon andi' èlmo, èlmona sè ajâgâ kaulâ ajunan. Sè nomer tello', kaulâ bân ajunan èlmo ka'dinto hadirin, bân dhunnya, bânnè coma urusan dhunnya sampè' ka akhèrat. Èlmo bhâkal masalamet, tapè dhunnya justru èpaberrâ' partanya'anna. Sè laèn sèttong partanya'an, untuk èlmo duwâ' partanya'anna. Dâri ka'dimma bân èpaka' kamma. Mandhâr kaulâ bân ajunan bânnè ta' ollè lebur ka dhunnya, mandhâr imbang kalabân pangataowan, sehingga dhunnya sè èkaollè dhâddhi dhunnya-dhunnya sè halal, dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di bhândhârân ada janda pirang, saya siap menikah lagi. Akhiran, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa thullab al-aula. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlis syafa'ah wa min ahlis salamah fid dunya wal akhirah. Warhamna wa iyyahum idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.